מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף טז עמוד א'. לאמיר הייבן דף טו עמוד ב' די לעצטע זעקס שורות. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. אויף וועם באציט זיך דעם פסוק? ווער קען דא נישט שלאפן? אמר רב תנחום, זאגט רב תנחום, נדדה שנת מלכו של עולם, דער באשעפער אליינס. דער באשעפער זאגט ביז יעצט בין איך געווען כאילו פארשלאפן, כ'האב געלאזט דא צוגיין די צרות אויף כלל ישראל, לאמיר זיך אויפוועקן, לאמיר דא ברענגען א ישועה פאר כלל ישראל, לאמיר דא גיין אנהייבן נעמען נקמה אין די גוים. ורבנן אמרי, נדדו עליונים, נדדו תחתונים, די מלאכים, זיי האבן דא ארום גערודערט, ווי רש"י זאגט, זיי האבן ארום גערודערט מיט אחשורוש א גאנצע נאכט, ואמרו לו, כפוי טובה, שלם טובה למי שעשה, צאל צוריק פאר דער וואס האט דיר געמאכט א טובה. רבא אמר, רבא געבט א דריטן פירוש, שנת המלך אחשורוש ממש, ס'באציט זיך אויף אחשורוש אליינס. נפלה ליה מילתא בדעתיה, ס'פאלט אים איין אזא געדאנק, אמר, מאי דקמן דזמניתיה אסתר להמן. איך פארשטיי נישט וואס טוט זיך דא. אסתר מאכט א סעודה, זי רופט מיך, נו פארשטייט זיך. ווי קומט אריין דער המן דא? פארוואס קומט ער אויך צו די סעודה? דילמא עצה קא שקלי לווי דההוא גברא למיקטליה, אפשר זייער פלאן איז מיך צו הרג'נען. זי אליינס וויל עס נישט מאכן, קען עס נישט מאכן, ברענגט זי המן און מען גייט מיך הרג'נען. הדר אמר, שפעטער קלערט זי זיך איבער ניין. אי הכי לא הוה גברא דרחים לי, דהוה מודיע לי. וואס מיין גאנצע קעניגרייך, איינער ווייסט דאך פון דעם פלאט. און אויב אזוי קיינער זאל נישט האבן קיין רחמנות אויף מיר און מיר דאס פארציילן, נע, דאס קען נישט זיין. הדר אמר ליה, שפעטער טראכט זי זיך צו נאכאמאל, הדר אמר, דילמא איכא איניש דעבד בי טיבותא ולא פרעתיה, אפשר איז דא עפעס א מענטש וואס האט מיר אמאל געטון א טובה, כ'האב אים קיינמאל נישט באלוינט אויף דעם, ומשום הכי מימנע איניש ולא מיגלי לי, אפשר וועגן דעם מענטשן ווילן מיר נישט מודיע זיין, ווייל זיי זעען, אה, ער טוט, מען זאגט, מען העלפט אים און ער טוט גארנישט דערפאר. איז פאר דעם מיד ויאמר להביא את ספר זכרונות דברי הימים, פאר דעם בעט ער, קום, לאמיר דא ארויסברענגען די ספר הימים, דברי הימים, לאמיר ברענגען דעם ספר זכרונות, און לאמיר זען, בין איך איינעם עפעס שולדיג טאקע, און פאר דעם קומט מען מיר נישט זאגן. יעצט שטייט דארטן אין פסוק, ויהיו נקראים, ער פארלאנגט מען זאל אים ליינען. יעצט לכאו' וואלט דא געדארפט שטיין, ויהיו קוראים, וואס מיינט נקראים? זאגט די גמרא מלמד שנקראים מאליהן, עס האט זיך פון אליינס פארגעליינט. וימצא כתוב. יעצט מ'האט געטראפן דארטן אז ס'איז געווען געשריבן. עס וואלט דא געדארפט שטיין אין פסוק וימצא כתב. מ'האט דא עפעס געטראפן עפעס א אלטע געשריבענע זאך, און וואס האט מען געטראפן? די מעשה מיט מרדכי מיט בגתן ותרש. כתוב איז משמע אז ס'איז יעצט פריש געווארן געשריבן. און פאר דעם פרעגט די גמרא וימצא כתוב, כתב מיבעי ליה. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי, מלמד ששמשי מוחק וגבריאל כותב. שמשי איז געווען א שרייבער ביים קעניג, ער איז נישט קיין נייער שרייבער, ער איז שוין געווען אין די צייט פון כורש, א גרויסער שונא ישראל, און ער האט געזען דא גייט עפעס געשען עפעס א טובה פאר א איד, ער זעט די נאמען מרדכי, איז ער מוחק דעם נאמען מרדכי, ער נעמט נישט ארויס די גאנצע מעשה, אבער די נאמען מרדכי נעמט ער ארויס, א איד זאל נישט ווערן באלוינט. דער שמשי איז שוין געווען דער שרייבער ביי כורש אויכעט, און ער איז געווען דער וואס האט געשריבן די בריוון צום קעניג כורש נאכדעם וואס ער האט געלאזט בויען די בית המקדש, שרייבן אז אידן זענען אקעגן דיך, אידן זענען מורד קעגן דיך, מען דארף סטאפן די גאנצע בנין בית המקדש. איז דא האט ער געהאט נאך עפעס א chance צו מאכן עפעס א עוולה פאר כלל ישראל, איז ער עס מוחק. אבער וגבריאל כותב קומט דער מלאך גבריאל און ער קומט עס צוריק אריינשרייבן. און אויב אזוי איז זייער פשוט יעצט וואס דער פסוק זאגט אונז, וימצא כתוב, ס'איז יעצט פריש געשריבן געווארן, ווייל דער שמשי האט עס אויסגעמעקט, קומט דער מלאך און ער לייגט עס צוריק אריין דא. אמר רב אסי, דרש רב שילא איש כפר תמרתא, ומה כתב שלמטה שלזכותן של ישראל אינו נמחק, מה דאך א כתב אויף דער וועלט, וואס דער מלאך גבריאל דארף זיך פארענען און אראפקומען אויף דער וועלט צוריק אריינשרייבן, דאס הייסט אינו נמחק, גארנישט ווערט נישט אויסגעמעקט, כתב שלמעלה לא כל שכן, א כתב אויבן אין הימל, וואס כביכול דאס לייכט פאר'ן גבריאל צו מאכן זיכער אז אלעס בלייבט דארטן, אוודאי און אוודאי מאכט ער זיכער אז יעדע זכות וואס ווערט אראפגעשריבן פאר כלל ישראל אז ס'איז דא דארטן און זיי ווערן טאקע באצאלט אויף יעדע זאך. פרעגט דער קעניג, ויאמר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה, וואס האט מען אים צוריקגעצאלט אויף דעם? די מעשה בגתן ותרש, וואס האט מען געטון מיט אים? און אויף דעם ויאמר נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר, מען האט גארנישט געטון מיט אים. אמר רבא זאגט רבא, לא מפני שאוהבין את מרדכי, אלא מפני ששונאין את המן. מען זעט פון די לשון אז זיי האבן פיינט געהאט מרדכי, זיי האבן נישט ליב געהאט דעם מרדכי. וועם זיי האבן מער פיינט געהאט דאס איז געווען המן אליינס. ווייל די פסוק זאגט אונז ווען אחשורוש פרעגט, פרעגט ער, מה נעשה יקר וגדולה? ער האט שוין געוואוסט וואס איך וויל אים געבן, איך וויל אים געבן יקר גדולה. ווען זיי ענטפערן צוריק זאגן זיי לא נעשה עמו דבר, אה, עס איז גארנישט געמאכט געווארן מיט אים. פארוואס וואלט נישט געזאגט לא נעשה עמו עיקר הגדולה? אלא מאי זיי האבן נישט ליב געהאט המן, זיי האבן נישט ליב געהאט מרדכי, זיי האבן פיינט געהאט המן, פאר דעם האבן זיי געזאגט זאלסט וויסן מען האט גארנישט געמאכט מיט אים, עפעס דארף מען מאכן מיט אים, ווייל דאס וועט זיין די גרעסטע קלאפ פאר המן, פאר דעם עפעס דארף מען מאכן מיט אים, אבער יקר הגדולה, ניין ניין ניין, דבר דאס אליינס איז גענוג. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, לאמיר גיין צום פסוק ווייטער, דער פסוק זאגט אונז ויאמר המלך מי בחצר, ווער איז אינדערויסן, ווער דרייט זיך דארטן, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה, לאמר למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. לכאו' דאס ווארט לו דא איז איבריג, וואלט קענט שטיין, לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין, וואס דער לו? תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, לו הכין, דאס איז דא צוגרייט טאקע געווען פאר זיך ווייל שפעטער האט מען אים אויפגעהאנגען אויף דעם בוים. פרעגט דעם אחשורוש, פרעגט המן, וואס זאל מען טון? א מענטש וואס איך וויל אים עפעס טון, וואס זאל איך אים געבן? המן טראכט, מען מיינט דאך אוודאי זיך. זאגט ער, לאמיר נעמען דעם קעניג'ס קרוין, לאמיר נעמען די קליידער, לאמיר נעמען דעם סוס, זאל ארום גיין אין די גאנצע שטאט, און מען זאל אויסרופן, ככה יעשה לאיש. זאגט אים דעם קעניג, פיין. ויאמר המלך להמן, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ער זאגט אים גיי אויספירן אזוי. פאר וועמען? פאר מרדכי היהודי היושב בשער המלך. די גמרא וויל דאס פארשטיין וואס די לאנגע אריכות דא? ועשה כן למרדכי, וואס די מרדכי היהודי היושב בשער המלך? ווייל אמר ליה, המן מאכט זיך ווי ער פארשטייט נישט, און ער פרעגט מאני מרדכי, ווער איז דער מרדכי? אמר ליה זאגט אים דעם קעניג היהודי, דער איד. אמר ליה זאגט אים המן יא אבער טובא מרדכי איכא ביהודאי, ס'דא אסאך מרדכי'ס ביי די אידן, וועמען מיינסטו, איך ווייס נישט, איך פארשטיי נישט. אמר ליה היושב בשער המלך, זאגט אים יא יא דער מרדכי וואס איז יושב בשער המלך, ער איז דער איינציגסטער וואס מעג זיצן דארטן, אים מיין איך דיין שונא אים זאלסטו נעמען. אמר ליה, זאגט אים זאגט המן צו אחשורוש, נא קעניג, ההוא סגי ליה בחד דיסטריתא, אים איז גענוג געסט אים עפעס א דערפל, אי נמי בחד נהרא, געב אים עפעס א נהר עפעס א וואסער דארטן, ער וועט קאלעקטן טעקסעס, ער וועט מאכן געלט, מיט דעם קענסטו אים צופרידן שטעלן, אים ארומנעמען די גאנצע שטאט אזא כבוד, פעלט נישט אויס. אמר ליה האט אים געזאגט, הא נמי הב ליה, דאס געב אים אויכעט, שטייט אין פסוק, אל תפל דבר מכל אשר דיברת, וואס מער דו רעדסט יעדע זאך וואס דו זאגסט, פיין לייג דאס אויכעט צו, געב אים דעם שטאט, געב אים דעם וואסער, און אויכעט גיי ארום מיט אים און רוף אויס פאר אים. המן זעט ער האט נישט קיין ברירה, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, און ער גייט יעצט צו איבערגיין מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. איז די גמרא גייט יעצט ברענגען פון חזל פונקטליך וואס איז דא געשען, די אפשפיל ווי איז דאס צוגעקומען צו דעם מצב. איז אזל אשכחיה דיתבי רבנן קמיה, המן קומט אויפזוכן מרדכי, און ער טרעפט ווי די רבנן תלמידים זיצן ביי אים, עס איז געווען דעמאלס ט"ו ניסן. יעצט ומחוי להו הלכות קמיצה לרבנן, ער לערנט מיט זיי די הלכות קמיצה, היות בשעת בית המקדש איז געשטאנען און געדארפט ברענגען קרבן עומר, האט מען דאך געדארפט מאכן קמיצה, איז לערנט מרדכי מיט אים עניני דיומא מיט די תלמידים, פונקטליך וואס וואלט דא היינט געווען ווען ס'וואלט געווען א בית המקדש. כיון דחזייה מרדכי, דאפיק לקבליה וסוסא מיחת בידיה, מרדכי זעט דער המן קומט אקעגן אים, ער קומט אים אקעגן מיט א פערד, מירתת האט ער געהאט א מורא'דיגע פחד. די געזעץ איז געווען דארטן אין שושן אז ווען די משנה למלך איז דארט אויפן בענקל פאר זיבציג טעג קען ער נעמען א מענטש און פשוט הרג'נען, פשוט אן קיין בעטן רשות, קען טוען וואס ער וויל. האט מרדכי געהאט זיין לפי זיין חשבון זעט זיך אויס יעצט געווען די זיבציגסטע טאג פון פון המן'ס זיין משנה למלך, האט ער געכאפט א מורא'דיגע פחד, וואס ער קומט מיך יעצט הרג'נען. אמר להו לרבנן האט ער געזאגט פאר זיינע תלמידים, האי רישא למקטל נפשי קאתי, דער רשע המן קומט מיך יעצט הרג'נען, זילו מקמאי, גייטס אוועק פון דא, דלא תיכוו בגחלתיה, זאלסט נישט ווערן פארברענט מיט זיין גחלים, עס הייסט ענק זאלן נישט אויך נישט ווערן געשעדיגט. ויהי שעתא נתעטף מרדכי, מרדכי נעמט זיך אריין מיט א טלית, וקם ליה לצלותיה, און ער גייט בעטן ביים באשעפער זאל ווערן געראטעוועט, נישט נאר דער זאל ווערן געראטעוועט, די גאנצע מצב זאל זיך פארבעסערן. ויתבי ליה קמיה, זעצט זיך המן ממש פאר אים, ואוריך עד דסליק מרדכי לצלותיה, און ער ווארט דארטן ביז מרדכי ענדיגט זיין דאווענען, וואס הייסט ער האט געהאפט? אז מיט דעם וואס ער גייט זיך זעצן פאר מרדכי, וועט מרדכי שוין נישט קענען דאווענען בשמחה, זיין קאפ וועט נישט זיין אויפן פלאץ, פארדעם זיין תפילה וועט נישט ווערן אנגענומען. איז יא טאקע פאר די נעקסטע שעה צוויי וועט מען אים ארומנעמען גאנץ שושן, מען וועט אים געבן דעם כבוד, אבער דאס מיינט נישט די גזירה איז אוועק, דאס מיינט נאר פאר צייטווייליג, ווייל מיט זיין תפילה וואס ער מאכט דא קען ער גארנישט פועל'ן, איך שטער אים, אזוי האט ער געהאפט. אמר להו, מרדכי ענדיגט די תפילה, און ער זעט דא okay, איז לאמיר גיין צום נעקסטן שלב, זאגט ער פאר די תלמידים, במאי עסקיתו, מיט וואס האבן ענק זיך דא עוסק געווען? זעה איך די תלמידים זענען קיינמאל נישט אוועק געגאנגען, זיי זענען געבליבן, און ער פרעגט זיי וואס האט מען דא געלערנט? אמרו ליה האבן זיי געזאגט צו אים, בזמן שבית המקדש קיים, מאן דמנדב מנחה מייתי מלוג קומציה דסולתא, ומתכפר ליה. ווען די בית המקדש איז געשטאנען, א מענטש האט געוואלט האבן א כפרה, איז געווען א עני, האט גארנישט, זאגט אים אייבערשטער no problem, אביסל מעהל, ברענג א קרבן מנחה, מ'וועט מאכן קמיצים, עס לייגן אויפן מזבח, מיט דעם וועסטו האבן א כפרה. אמר להו, זאגט אים דער רשע המן, אתו מלוג קומצא קמחא דידכו, דאס ביסל מעהל, דער ביסל קמח וואס ענק געבן, ודחי עשרה אלפי ככר כספא דידי, דאס שטופט אוועק די 10,000 ככר כסף וואס איך האב דא געאפערט פאר אחשורוש. קוק דאס ביסל מעהל, קוק ווי ליב דער אייבערשטער האט דיך. איך האב געוואלט אפערן דא 10,000 ככר כסף, און וואס? גארנישט. אמרי ליה, האט מרדכי געזאגט, אמר ליה, האט מרדכי געזאגט צו צו המן, רשע, קוק, קוק, הער צו וואס דו רעדסט דא, דו רשע, דו זאגסט דא, ודחי עשרה אלפי ככר כספא דידי, כאילו מיין 10,000 ככר כסף. זאגט אים מרדכי, דו רשע, עבד שקנה נכסים, עבד למי, און נכסים למי. געדענק, א עבד וואס האט נכסים, צו וועם באלאנגט די עבד? צו וועם באלאנגט די נכסים? ס'איז דאך אלעס מיינס, דו ביסט דאך מיין עבד. און פאר דעם וואס האלטסטו דיך דא גרויס? די מפרשים שמועסן ארום דא, וואס איז געווען דא די שמועס? שמועס איז געווען זייער אינטערעסאנטע שמועס. נאכדעם וואס אחשורוש האט אים געזאגט ניין ניין קענסט עס האלטן, איז המן האט פארשטאנען ער מוז דא גיין עפעס טון מיט די עשרה ככר כסף זהב, מיט די מיט די עשרה אלפי ככר כסף. האט ער מחליט געווען צו אויסטיילן פאר די מענטשן וואס דארפן עס האבן, פאר די עניים וואס דארפן עס האבן. און פון דעם האט ער געהאלטן, אזוי ווי נבוכדנצר פאר דעם האט דניאל אים געזאגט, דיין תשובה, דיין כפרה וועט זיין דורך דעם וואס דו וועסט העלפן עניים, האט ער גענומען די 10,000 און עס אויך אויסגעטיילט פאר עניים. און אויף דעם האט ער געזאגט פאר די אידן, קוקטס אהער, ענק אביסל מעהל, קוק ווי ליב דער אייבערשטער האט דיך, איך געב דא צדקה, 10,000 ככר כסף, און איך קען גארנישט אויפטון, קוק ענק אביסל מעהל, מיט דעם קענען ענק אויפטון. און אויף דעם זאגט אים מרדכי, ניין דו פארשטייסט נישט, דו רשע וואס דו ביסט, דאס וואס דו האסט געגעבן איז נישט געווען דיין געלט, מיין געלט האסטו געגעבן, איך האב געגעבן די צדקה, דו האסט גארנישט געטון, ווייל עבד שקנה, וואס וועם באלאנגט דיינע זאכן? באלאנגט דאך אלעס צו מיך, אויב אזוי דו באלאנגסט צו מיך, דיינע נכסים באלאנגען צו דיך, און די צדקה וואס דו האסט געגעבן איז אויך אלעס מיינס. איז אמר ליה. המן זאגט צו מרדכי, קום, קום לבוש הני מאני, קום, שטיי אויף, טו אן די קליידער פונעם קעניג, ורכוב האי סוסא און קום רייטן אויף דעם פערד פונעם קעניג, דבעי לך מלכא, דער קעניג וויל דיך דאס געבן, דער קעניג וויל דיך דאס טון. אמר ליה, זאגט אים מרדכי, איין מינוט, לא יכילנא עד דעיילי לבי בני, איך קען עס נישט טון, פאר איך גיי זיך נישט וואשן, איך גיי אין בית המרחץ, איינער גייט מיך דארטן וואשן, ואשקיל למזיין, איך גיי מיך שערן די האר. דלאו אורח ארעא לאשתמושי במאני דמלכא הכי, נישט די נארמאלע וועג, מ'זאל גיין נוצן די זאכן פונעם קעניג, קוק ווי איך זע אויס, נישט געוואשענערהייט, נישט געשוירענערהייט, ערשט דארף מען דאס טון. יעצט שדרא אסתר ואסרתינהו לכולהו בני בנה ולכולהו אומני. וואס זי האט געטון איז, זי האט געמאכט זיכער אז ס'נישט דא קיין אנדערע וועשערס, נישט דא קיין אנדערע שערערס, און פארדעם די אלע האבן גארנישט געקענט טון זייער ארבעט, און די גמרא זאגט דאס איז געווען על פי שם, זי האט געזאגט עפעס א שם, איז די אלע וואשערס מיט די אלע שערערס האבן נישט געקענט טון זייער ארבעט. איז עייליה איהו ובני בני, האט דער המן אים גענומען צו די בית המרחץ, ואסיכו, און האט אים געוואשן. איז ואזיל ואייתי זוזי מביתיה, ער אליינס לויפט אהיים צו גיין ברענגען זיין שערל, און ער מאכט עס אליינס ווייל ער וויל נישט איינער זאל דא אויסגעפינען אז ער גייט דא שערן, שיקט ער נישט עפעס א שליח, נאר וואס ער אליינס גייט ברענגען דעם שערל, וקא שקיל ביה מזייה און ער שניידט אים זיין האר. בהדי דקא שקיל ליה, און בשעת מעשה ווען ער פארט זיך מיט מרדכי, האט ער אזא faint כאילו ער האלט ממש ביים שטארבן, ואיתנח און ער געט א גרויסע קרעכץ. אמר ליה פרעגט אים מרדכי, אמאי קא מתנחת, וואס איז דיין קרעכץ דא? אמר ליה, זאגט אים המן, גברא דהוה חשיב ליה למלכא מכולהו רבנוהי, איך וואס בין געווען דער גרעסטער שר, צווישן אלע שרים בין איך געווען דער גרעסטער, איך האב געהאפט אז איין טאג וועל איך איבערנעמען דעם בענקל אויכעט, ווייל איך בין דער גרעסטער. קוק ווי איך בין אנגעקומען יעצט, השתא לשוויי בלני וספרי, קוק ווי איך קום אן יעצט, ווער איך איינער וואס וואשט, איך בין איינער דער וואס שערט. די געזעץ איז געווען דארטן, איינער וואס קומט פון אזא background, ער קען נישט גיין ווערן קעניג שפעטער, זאגט מען קוק, יעצט איז מיין chance אוועק, ביז יעצט האב איך געהאפט איך בין דער גרעסטער שר, איך בין דער צווייטער, איז איין טאג וועל איך נעמען דעם בענקל, אבער יעצט וואס איך טו דאס, בין איך אויס קאפעליטש מאכער. אמר ליה, זאגט אים מרדכי, רשע! רשע וואס דו ביסט! ולאו ספר של כפר קרצם היית? דו ביסט דאך שוין ממילא א barber! וואס הייסט אלע יארן, אפשר באהאלטסטו עס פונעם עולם, אבער איך ווייס! דו ביסט דאך געווען דארטן דעם שניידער דארטן, דו האסט יעדעם איינעם געשוירן, איז קענסטו ממילא נישט ווערן קעניג. תנא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא אויכעט, המן ספר של כפר קרצם היה, ער איז געווען דער שערער פון כפר קרצם. עשרים ושתיים שנה, פאר 22 יאר. איז בתר דשקלינהו למזייה, נאכדעם וואס ער האט אים געשוירן, לבשינהו למנא האט אים אנגעטון די קעניגליכע קליידער. אמר ליה זאגט אים המן, סק ורכב, קום קריך ארויף אויפן פערד, און קום לאמיר גיין רייטן דא. אמר ליה זאגט אים מרדכי, נע, לא יכילנא איך קען נישט אליינס, איך קען נישט ארויפגיין, דחשיכא חליא מימי תעניתא, איך בין דא זייער אויסגעמוטשעט פונעם תענית, דאס איז דאך געווען דער דריטן טאג פונעם תענית, און אויב אזוי, זאגט ער איך קען נישט, איך האב נישט דעם כח. גחין, האט ער זיך אפגעבריקט, וסליק, און ער גייט יעצט אויף המן שטייט ער, און אזוי גייט ער ארויף אויפן פערד. יעצט כי סליק, בשעת ווען ער גייט אראפ, בעט ביה געט אים אזא שטויס, אמר ליה זאגט אים המן, לא כתיב לכו בנפול אויביך אל תשמח? וואס טוסטו דא? ס'איז גענוג וואס איך דארף דא גיין, איך בין א פיינט און איך דארף דיך ארומשלעפן. אבער אל תשמח, געבסט מיר נאך א שטויס אויכעט. אמר ליה האט אים געזאגט מרדכי, יא, הני מילי בישראל, אבל בדידכו כתיב, ביי די אומות העולם שטייט, ואתה על במותימו תדרוך, אויף זייערע הויכע פלעצער זאלסטו גיין, זאלסטו זיך שטויסן דארטן, דאס הייסט צו זאגן, ביי א איד אוודאי דארף איך אכטונג געבן, ביי איינער ווי דיך איז נישט דא וואס אכטונג צו געבן. ויקרא לפניו, ער גייט ארום דארטן און ער שרייט אויס, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. זאגט די גמרא כי הוה נקיט ואזיל בשבילא דבי המן, ווען ער גייט אדורך דארטן אויפן גאס ווי המן האט געוואוינט, חזיתיה בתיה די טאכטער געזען דקיימא אאיגרא, ווי בשעת ווען זי שטייט אויפן דאך. סא וואס זי האט פארשטאנען און זי געמיינט, האי דרכיב אבוה, דער וואס זיצט אויפן פערד איז אוודאי איר טאטע, והאי דמסגי קמיה, דער וואס גייט פאר אים, מרדכי. שקלה עציצא דבי הכיסא, האט זי גענומען די כלי חרס פון די בית הכיסא וואס אלע שמוץ ליגט אינעווייניג, ושדיתיה ארישיה דאבוה, האט זי געגעבן א גיס אויף געווארפן אויף איר טאטע'ס קאפ. דלי עיניה האט אויפגעהויבן זיין קאפ, וחזא אז דאבוה הוא, ער קוקט ארויף פון ווי קומט דאס, און זי זעהט אוי, דאס איז איר טאטע, נפלה מאיגרא לארעא איז זי געפאלן פון דאך צו די ערד און מתה איז זי געשטארבן. זאגט די גמרא והיינו דכתיב, דאס שטייט טאקע אין פסוק, וישב מרדכי אל שער המלך, וואס הייסט ער גייט צוריק, אמר רב ששת, ששב לשקו לתעניתו, נאכדעם איז ער צוריק געגאנגען צו זיין שק אין תעניתו, והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש, אבל על בתו וחפוי ראש על שאירע לו. אבל על זיין טאכטער וואס האט יעצט פארלוירן, חפוי ראש מיט אפגעקלאפטן קאפ, אויף דעם וואס איז אים יעצט אלעס געשען. ויספר המן לזרש אשתו לכל אוהביו. ער דערציילט דא די גאנצע זאך וואס איז דא געשען, און שפעטער זאגט די פסוק ווייטער ויאמר לו חכמיו וזרש אשתו. אויף דעם די גמרא מדייק, קרי להו אוהביו, וקרי להו חכמיו, איינמאל רופט ער זיי אן לכל אוהביו, און שפעטער טוישט זיך עס ויאמרו לו חכמיו. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, כל האומר דבר חכמה, א מענטש זאגט עפעס א תורת חכמה, עס הייסט עפעס א קלוגע זאך פון די תורה, אפילו באומות העולם, אפילו עס איז א גוי, נקרא חכם ווערט ער אנגערופן א חכם. וואס האבן זיי געזאגט? זאגט ער אזוי, ומזרע יהודה מרדכי. זאגן זיי צו אים אזוי, אויב איז ער מזרע יהודים, אמרו ליה, די מענטשן ארום אים זאגן אים, אי משאר שבטים קאתי יכילת ליה, אויב קומט ער סתם פון אנדערע שבטים, זאלסט וויסן עסטו אים קענען באזיגן, אבער ואי משבט יהודה בנימין ואפרים ומנשה, לא יכילת ליה, דעמאלס עסטו נישט קענען. זאגט ער אזוי, יהודה דכתיב, ידך בעורב אויביך, דיין האנט וועט זיין די neck פון דיינע פיינטן, ס'הייסט, יהודה עסט נישט קענען באזיגן, און נאך די אנדערע דכתיב בהו, ולפני אפרים, ובנימין, ומנשה, אורה את גבורתך, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז ער קומט פון די פיר שבטים, עסט נישט קענען באזיגן, פון די אנדערע עסטו יא קענען. אבער דא זאלסטו וויסן כי נפול תפול לפניו, וואס די דאפעלטע פאלן, דרש רב יהודה בר אילעאי, שתי נפילות הללו למה לי, פארוואס דארף איך האבן די צוויי נפילות? אמרו לו, זיינע מענטשן האבן אים געזאגט אזוי. אומה זו משולה לעפר, דער פאלק כלל ישראל איז צוגעגליכן צו עפר, ווי עס שטייט אין פסוק, ושמתי זרעך כעפר הארץ, ומשולה לכוכבים, פון די אנדערע זייט איז אויך כלל ישראל צוגעגליכן צו כוכבים, וספור כוכבים. כשהן יורדין, ווען כלל ישראל, די קרן פון כלל ישראל גייט אראפ, יורדין עד לעפר, כשהן עולין, עולין עד לכוכבים, ווען זיי גייען ארויף, נישט נאר וואס דו ביסט געפאלן, נאר זיי גייען אזוי הויך ארויף, דאס וועט זיין די גרעסטע נפילה פאר דיך אויכעט. דאס הייסט נישט נאר דו אליינס ביסט פערזענליך געפאלן, דורך דעם וואס זיי גייען ארויף, איז דאס א דאפלטע נפילה פאר דיך, און דאס איז די דאפלטע לשון דא אינעם פסוק. וסריסי המלך הגיעו ויבהילו. פסוק זאגט אונז, עודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו. מען דארף דא אריינברענגען המן צוריק צו די סעודה פון אחשורוש מיט אסתר. ויבהילו להביא את מרדכי, את המן, אל המשתה אשר עשתה אסתר. און אויף דעם זאגט די גמרא וואס איז די לשון ויבהילו, מלמד שהביאו בבהלה, מען האט געברענגט אזא בהלה אז כ'האב נישט געקענט וואשן געהעריג, האט יעצט געווארן אינגאנצן פאר'חזר'ט און אינגאנצן פארשמוצט, אביסל האט זיך אפגעוואשן אבער זיך ריכטיג אפוואשן דאס אפילו האט נישט געהאט קיין צייט דאס צו טון. איז אחשורוש פרעגט פאר אסתר, וואס איז די מעשה דא, וואס רופסטו און וואס איז די סעודות? קומט זי זאגן, זאלסטו וויסן כי נמכרנו אני ועמי להשמיד ולהרוג ולאבד. ווייטער שטייט אין פסוק דארטן, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי, כי אין כי אין הצר שווה בנזק המלך. און אויף דעם טייטשט די גמרא וואס זענען די ווערטער כי אין הצר שווה בנזק המלך, אמרה לו, אסתר זאגט צו אחשורוש, צר זה, די צורר, דער המן דא, אינו שווה בנזק של מלך, אים גייט נישט אן וואס פאר damage ער מאכט דא אין די גאנצע מלך פון אחשורוש. און ער זאגט זי איז מסביר אזוי, אין אנהייב, הכני בה בוושתי וקטלה. געדענקסט? מיט אפאר יאר צוריק האט ער מקנא געווען ושתי, און ער איז געווען דער ממוכן, ער איז געווען דער וואס האט געזאגט די עצה מ'זאל גיין הרג'נען ושתי. השתא הכני בדידי, יעצט איז ער מקנא אויף מיך, ומיבעי למקטלי, און יעצט וויל ער מיך הרג'נען. דאס הייסט, אים גייט נישט אן וואס גייט דא געשען, וואס איז זיין די end result, וואס אחשורוש וועט ליידן פון דעם. ער וויל זיך אויספירן זיינס, דא הרג'ט ער ושתי, דא וויל ער מיך הרג'נען. ויאמר המלך אחשורוש, זאגט דער מלך אחשורוש, ויאמר לאסתר המלכה, און לכאורה דארף מען דא פארשטיין דעם פסוק, אבער ער פרעגט ומי הוא זה ואיזה הוא אשר מלא לבו לעשות כן, אבער דער פסוק איז זייער אינטערעסאנט, ויאמר המלך אחשורוש, ויאמר לאסתר המלכה. אמר רבי אבהו בתחילה על ידי תורגמן, ביז יעצט, אין אנהייב איז עס געווען אייביג מיט א מתורגמן, ס'איז געווען איינער אינצווישן, איך פארשטיי נישט געפאסט איך בין די קעניג, זיי רעדן מיט אסתר, איך ווייס אפילו נישט ווי זי קומט, קען זיין זי איז פשוט עפעס א פשוט'ער מענטש, האט ער גערעדט דורך מתורגמן. אבער כיוון דאמרה ליה, מבית מלכים מדבית שאול קאתינא, יעצט וואס זי האט מגלה געווען אז זי קומט דאך פון בית שאול, מיד ויאמר לאסתר המלכה, גלייך יעצט רעדט ער מיט זי אליינס, ויאמר לאסתר המלכה און ער פרעגט זי, ווער איז דאס? ווער וויל דיך אזוי דא צער מאכן, ווער אשר מלא לבו לעשות כן? ותאמר אסתר, און אסתר זאגט, איש צר ואויב המן הרע הזה. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר מלמד שהיתה מחווה כלפי אחשורוש, ובא מלאך וסטר ידו כלפי המן. זי האט געוויזן אויף אחשורוש, קומען א מלאך האט גערוקט איר האנט און עס געמאכט זיכער אז ס'ווייזט אויף המן. דאס הייסט וואס זי האט געוואלט ארויסברענגען איז, איש צר ואויב ער האט דיך פיינט, און זי ווייזט אויף אחשורוש. אבער מיט די ווערטער, מיט די האנט gesture ווייזט עס כאילו זי רופט אים אחשורוש דו ביסט דער איש צר ואויב. כדי עס זאל נישט אויסקומען אזא בלבול דא, און כדי עס זאל קענען טאקע פועל'ן פאר כלל ישראל, איז שנעל געקומען די מלאך זאגן ניין ניין, דער המן, דאס הייסט, זי גערוקט איר האנט צו מאכן זיכער אז ער פארשטייט אז זי מיינט נישט אים, נאר ווער דער איש צר ואויב, דאס איז המן הרע הזה. והמלך קם בחמתו, והמלך שב מגינת הביתן. דער קעניג מיט א ריזיגע חימה מיט א ריזיגע צארן גייט ארויס אין גינת הביתן פרובירט זיך צו בארואיגן, שפעטער קומט ער צוריק אריין, און ווייטער שטייט והמלך שב מגינת הביתן. און אויף דעם זאגט די גמרא מקיש שיבה לקימה, די אריינקומען מיטן ארויסגיין קען איך צוזאמלייגן, מה קימה בחימה אזוי ווען ער איז ארויסגעגאנגען געווען מיט א מורא'דיגע צארן, אף שיבה בחימה אזוי אויך ווען ער איז צוריק אריינגעקומען געווען מיט א מורא'דיגע צארן. דאזל ואשכח למלכי השרת, דאידמי להו כגברא. ווייל ער האט געמיינט גייט דא ארויסגיין זיך אביסל בארואיגן, און שפעטער וועט ער מחליט זיין וואס גייט ער דא טון. אבער ער קומט ארויס, זעט ער דארטן ווי די מלאכי השרת, ער האט עס אוודאי נישט געוואוסט, דאידמי להו כגברא זיי האבן זיך פארשטעלט אזוי ווי מענטשן, וקא עקרי לאילני דבוסתנא, און זיי רייסן ארויס דארטן די ביימער אינעם גארטן. ואמר להו, פרעגט אחשורוש צו די מענטשן דארטן, מאי עבודתייכו, וואס טוען ענק דא? מאי עבודתייכו? אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, דפקדינן המן, כ'ווייס נישט, המן האט אונז געהייסן מ'דארף אויסשניידן די ביימער. אתא לביתיה, קומט ער אריין מיט אזא צארן, וואס טוט ער דא, וואס ווי ווען? און זיי האבן סתם אויפגעמאכט דא א מעשה אויף המן, דאס איז געווען מידה כנגד מידה, אזוי ווי המן האט דא אויפגעמאכט אויף כלל ישראל, איז דא אויך, זיי מאכן אויף אויף המן. אבער ער קומט אריין צוריק אין שטוב, והמן נופל על המיטה. און אויף דעם זאגט די גמרא, וואס איז די לשון נופל? נפל מיבעי ליה, ער איז געפאלן. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, מלמד שבא מלאך והפילו עליה, אז דער מלאך האט זי געגעבן א שטופ, אז ער זאל פאלן אויף זי. אמר האט אחשורוש געזאגט, וויי מביתא, וויי מבתים, שלעכט אינעווייניג אין שטוב, קוק דא, דו ביסט מיט די מלכה, קוק אינדרויסן, מאכסטו וואס דו ווילסט. ויאמר המלך, און אויף דעם זאגט דער קעניג, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית, כאילו אפילו ביי מיך אין שטוב, כאילו ווי ווייט וועסטו גיין מיט דעם? ויאמר חרבונה, קומט דא דער חרבונה און מישט זיך אריין, און ער זאגט, קוק אהער, ס'איז דא א בוים וואס האט געמאכט אינדרויסן, גבוה חמשים אמה, המן האט עס צוגעגרייט, לאמיר נעמען דעם המן לאמיר אים אויפהענגען דארטן. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, אף חרבונה רשע באותה עצה היה. דער חרבונה, ער איז געווען איינער פון די advisors פון המן. און יעצט ווען ער זעט המן איז אין פעקל, גייט ער און שפרינגט צייט, און ער זאגט ווייל ער ווייסט מען דארף העלפן מרדכי, מען דארף העלפן אסתר. ווי ווייס איך אז ער איז געווען א חלק פון די עצה פון המן? ווייל ער זאגט דארטן, גם הנה העץ אשר עשה המן, למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן, גבוה חמישים אמה. ווי האסטו אן אהנונג אז די הויך, די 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 גלגן וואס שטייט דא איז גבוה חמישים אמה? ווי ווייסטו דאס? דארף מען קוקן קענסטו פונקטליך וויסן. נאר ער איז געווען א חלק פון א עצה, ער האט געוואוסט פונקטליך וואס די פלאן איז, פארדעם זאגט ער מה ס'איז גבוה חמישים אמה. אבער כיוון שראה שלא נתקיימה עצתו, יעצט וואס ער זעהט די גאנצע פלאן פון המן אלס פאלט צוזאם, מיד ברח איז ער גלייך אנטלאפן, והיינו דכתיב, וישלך עליו ולא יחמול, דער אייבערשטער לייגט צרות אויפן רשע, און האט נישט קיין רחמנות אויף אים, און מידו ורוח יברח און יעדער אנטלויפט פון אים. איז וחמת המלך שככה, נאכדעם וואס מען האט אויפגעהאנגען המן, איז וחמת המלך שככה. וואס די דאפעלטע לשון שככה וואלט געדארפט שטיין אזוי ווי כשוך חמת המלך. וואלט געדארפט, איז דא אויך די שככה די צוויי כ'ס, וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא שתי חיחות הללו למה, אחת של מלכו של עולם, ואחת של אחשורוש. צוויי זאכן האבן זיך בארואיגט דא. נאכדעם וואס מ'האט געהאנגען המן, די גאנצע צרה איז אוועק געגאנגען, די אייבערשטער האט מוחל געווען פאר כלל ישראל, און נאך אחשורוש, אז ער האט שוין מער נישט געוואלט הרג'נען די אידן. ואמרי לה אנדערע זענען אנדערש מסביר, אחת של אסתר ואחת של ושתי, די אחשורוש צארן האט זיך בארואיגט סיי די מעשה מיט אחשורוש וואס איז געווען האט פארלוירן זיין פרוי ושתי, און סיי די גאנצע זאך וואס מ'האט געוואלט דא הרג'נען אסתר, מיט דעם וואס מ'האט גענומען דעם המן מ'האט אים אויפגעהאנגען, האט ער פארשטאנען דאס איז געענדיגט יעצט די גאנצע זאך, וחמת המלך שככה.